Watula mnandi ngalomlonyana Watula mnandi ngalomlonyana Sakalama ngelesisina Sakalama ngelesisina Sakalama ngelesisina Sakalama ngelesisina Bafowethu uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu abe nani. Uyabona lesi siphiwo enaso asigcine njalo uNkulunkulu futhi asandise bafowethu, umculo wenu uhambe nasezitolo, sinibone niphumelela bafowethu. La ngikhuluma ngoziya ngegugu, ngikhuluma ngomnikezo, ngikhuluma ngemfezi emnyama, ngikhuluma ngomfana kaMasevela bafowethu. Le project lena kuzobe yonyaka. Le project lena ngokuvuma kwakho mthanda umculo wesintu, mlandeli kaMgqumeni, mlandeli womculo wesintu, siyayicela kuwena le project. Mawungayizwa kwenye indawo wobatshena ukuthi iqale la iJoseph FM le project. Mgqumeni special bafowethu siyabonga. Prince siyabonga mfowethu ngesikhathi sakho esihle. Siyaxolisa futhi. Impela.